Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lagèe nyan hai Teungku, nyan mantong geuiem nyan. Mantong geuiem, mantong geuseungab. Nyan meunan lôn peugah. Boh peue seungab lom lagèe nyoe. Nyan putra seungab lom meunan. Bacut, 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 abéh sawét jibloe lé Cina, abéh peue nyang na. Mantong taiem, mantong taseungab. Mantong rundeng nyoe, rundeng jéh lom. Nyang meunan. Inoe tapreh keudeh, hideh tapreh keudeh. Jadi geutanyoe ka kabeh. Nyang meunan lôn peugah. Ci bleuet aneuk mata siat buka pintoe até untuk ci peugöt saboh barisan, ci cok keuputusan laju maséng-maséng pat-pat nyang na anggota-anggota, pat-pat nyang na gurèe-gurèe, pat-pat nyang na peutinggi-peutinggi di luwa nanggroe maupun di dalam nanggroe. Ci neukalon uroe nyoe Aceh siat. Neukalon uroe nyoe Aceh siat, neubleuet bèk neubleuet ngon mata, neutrok ngon até neueu. Beuna rasa iba neuh siat keu rakyat, beuna rasa iba neuh hai bansa lôn siat keu rakyat. Droeneuh neuduek kadang i luwa inan seunang neuh, na peue neupajoh, na bu na eungkôt, neuéh lam lupi lam asé. Di kamoe inoe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Neubeudôh syedara lôn neukalon siat putra nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe. Putra nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe. Bèk lé neupeugah musyawarah inoe, bèk lé standing hideh, bèk lé, neuci beudôh. Nyang meunan nyang peureulèe lôn peugah. Hana sanggob teuh lé untuk taeu aneuk bansa teuh lagèe nyoe, nanggroe teuh mandum ka jigilé lé ureueng aséng. Peue-peue nyang na ka jikirém keunoe meubulak-bulak, rot laôt, rot darat, rot langèt, macam dum ka jitumpom keunoe u Aceh. Memang Aceh nyoe nanggroe beuet, tapi neusayang hai Teungku nyang syedara-syedara lôn. Geutanyoe bèk tajok keu gob nanggroe teuh, bèk jicok hasé bumoe teuh lé gob. Neubeudôh. Ci neubeudôh laju, bèk lé teungeut beuteubleuet mandum-mandum bansa lôn nyang meutuwah meubahgia atau syeuruga beudôh. Tajak tameurangkol deumi tapeutheun agama akidah teuh. Tapeulara aneuk-aneuk bansa nyang akan jadi peuneurus akan keu depan. Nyan neukalon kiban ka trok bak ulama jinoe ka saboh macam. Neubeudôh syedara lôn. Bèk lé teungeut, bèk lé teungeut. Bèk lé neumeulumpoe, bèk lé neumeulumpoe. Neubleuet. Neubleuet neulangkah deungon bismillahirrahmanirrahim. Cok saboh keuputusan syedara meutuwah. Nyoe nyang na sagai nyang jeuet lôn peugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.